Ben piyade değildim. Uydurdum bunu. O askerlik meselesi. Askerde gitmedim, silah tutmadım. Ben dönmem bile saatmedim. Siz abilerim arasına girmek için yalan söyledim. Sizin aranıza girersem benim gibi bir zavallı o oyunlardan başımda olabilirsem seni suç. Abim. Ben gerçekten getirecektim. O şarjörleri size yemin ederim. Getireceğim. Şarjörleri topladım ama tam kestirecekken bir adam. Öyle bir adam değilsin. Bir adam. Bir adam. Çok korktum.